Those first days in Salieri's bar were slow. I moved crates and delivered messages. The guys busted balls and told stories from the old country. Mostly we just waited. I got to thinking, maybe life in Salieri's crew wasn't gonna get me clipped. But what did I know? You Tommy? Yeah, Boss is waiting for you. thanks. Ignora quell'idiota! Arrenditi! Potrai combattere ancora! แล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนึงนะครับพบกับผมMAXGAMINGเช่นเคยนะวันนี้อยู่กันใน MAFIA Definitive Edition นะ Chapter ที่4แล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะโอเคพบบอสนะพบบอสเหมือนเดิมนะวันนี้ There he is. Sorry I'm late. Take a seat. And it's collection day, boys. So Tommy, you'll drive. Paulie and Sam can handle the rest. It'll be routine. Just a handful of stops today. Bill at the motel was a little short last month. So make sure he pays us the interest he owes. No problem, boss. Don't lay hands on anyone unless there's no other choice. Our clients need to understand that we provide a valuable service. They need to look at you and see Santa Michael. They need to believe you'll protect them. So let Morella stoop to breaking legs. We're better than that. But the bills still due, and everyone pays up. We can handle it. Go see Ralphie about a car. Okay, boss. Vinny said to say he got something for you, Tom. Head to him first. เราน่าจะต้องร่วมเดินทางไปกับพอลลี่แล้วก็แซนนะถ้าจำไม่ผิดนะตอนนี้ไปคุยกับทนายก่อน Hey, just the guy. วินเซนโซน่าจะแปลว่าทนายถ้าผมจะไม่ผิดอีกนะเพราะว่าผมเหมือนเคยอ่านเจอนะรอบนี้ให้ใช้ลูกโม่ว่ะเทสเดอร์การShot him at the fair a couple of times. Right. That don't count. Pointed at the target over there. ในที่สุดทอมมี่แองเจโลเราก็จะได้ยิงปืนเป็นสักทีนะฮะเดี๋ยวไม่มีกระสุนให้ยิงตรงนี้ Bang. Brain all up the walls. Okay. Now show me a reload. โอเคเทสเดอร์อาร์โม่รีโหลดก่อน All right. Last thing needs to be hidden. โอเคไปหมดหน้าที่ละมึงมีหน้าที่แค่แจกปืนให้กูส่วนกูก็เดินไปเล่น Thanks, Vincenzo. I appreciate it. ส่วนกูก็เดินเล่นไปเรื่อยๆนะไปคุยกับไอหัวหน้าอู่รถเนาะ You guys need to be careful today, okay? I spoke to Bill. นี่คืออะไรYou know how to get into one of these, Tommy? Elbow goes through, reach inside. Easy. And in the afternoon to fix the window back up. Watch. And อันนี้เหมือนมันสอนเรางานรถนะให้เราดูไว้ว่าเราไม่จำเป็นต้องเคาะกระจกเพื่อทำให้กระจกแตกแล้วเรางานรถอย่างเดียวนะแต่เหมือนกับว่าเราสามารถใช้ไขควงเนี่ยค่อยๆเปิดรถได้นะนี่ไง Hold V to pick อาคาล็อกนะ show me what you can do. Okay. อย่างเท่ทุกคนคือถ้ากด E มันก็จะเป็นการทุบกระจกรถเว้ยก็คือการขึ้นรถแหละแต่ว่ามันถ้าเกิดรถอันนั้นมันล็อกมันก็จะทุบกระจกรถเราขึ้นไว้แต่ถ้าเกิดว่าเรากด V ค้างไว้มันก็จะค่อยๆไขนะฮะแล้วก็จะไม่มีคนรู้ว่าเราขโมยรถเนาะอย่างเท่คือรายละเอียดเกมผมบอกเลยว่ามันโคตรดีนะได้ To the First Collection นะทุกคนไปมันบอกว่ามันซ่อมกระจกรถให้เราเรียบร้อยแล้วนะผมอาจจะพูดผิดๆถูกๆหน่อยต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าพวกนี้ผมเป็นคนที่แบบว่าพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะบางทีก็พูดมากกับพูดมากแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องด้วยนะบางทีก็พูดน้อยแบบไม่รู้จะพูดอะไรนะ เห็นฉากที่เงียบๆไปก็ดูคัสซีนไปก่อนแล้วกันนะผมก็พยายามพูดให้เยอะที่สุดแล้วมาถึงแล้วทุกคนขับให้มันเร็วๆหน่อยสิโว้ยชิบหายแล้วมันมีคนเห็นเว้ยเดี๋ยวตำรวจมาผมต้องรีบจอดก่อนเข้าภารกิจอย่างรวดเร็วและว่องไวนะฮะ When they put up a fight, sometimes you gotta think on your feet. Sure. Just follow my lead. Just follow my lead นะฮะโอเคครับลืมลงรถ จะเดินอย่างเดียวเลยลืมลงรถได้ยังไงเนี่ย Enter the bakery นะไปละเข้าคนแรกเลยกันแล้วประตูคนตีนะเนี่ยไม่จดหมายสักอย่างไม่รู้นะ
ให้ตามหัวหน้าแซมนะทุกคนเฮ้ยประตูปิดเองอย่างเท่เลยอ่ะ Here, Al. Real good. Now, you got any trouble around here? Any punks causing problems? No, no. ระหว่างนี้ก็รอมาคุยกันสักคู่หนึ่งนะมันเหมือนมันมีปัญหาอะไรกันสักอย่างเลยแหละ I got it waiting in the back room. Tommy will get it. You stay here where we can see you. มันเหมือนมันจะต้องไปทวงเงินเนาะ collect money ดีด้วย Al, I know Nè. you'd never hold out. ต้องมาทวงเงินแน่เลย It's good you were. Where's the money? How can we protect you and little Julia? How painful. It's on the table, brown envelope. อ๋อนี่ไงมันนี่โอเค อยู่บนโต๊ะ ฟังไม่รู้เรื่องเองขอโทษทีภาษาอะไรก็ไม่รู้ I got it. See you next month, Al. Let us know if you need anything. ไปขึ้นรถ Anything at all. Sure will, Sam. พอลลี่หลบกูจะขึ้นรถ And give our best. เร็วมันให้ get in the car แล้วพอลลี่เร็วคนรีบอยู่พอลลี่เร็วไปเลยได้ไหมเนี่ยไปแล้วทิ้งแซมไว้ เดี๋ยวแพ้นะครับตอนนี้มันไม่เหมือน GTA ด้วยภารกิจภาคเนี้ยมันแบบแปลกๆนิดนึงนะทุกคน Okay, next up we got old Eugene's place. China store up on Tallow. กูเกือบเลี้ยวขวาแล้วไงล่ะ Almost. โอเค ไปที่ second collection นะทุกคน Guy who used to run this next place, Tom. His name's not Eugene. The guy's a Chinaman. But it sounds like Eugene. Well, that's what we called him. Polly slammed his head into the counter back in, what, 27, I think? Yeah, it was hilarious. After that, no problems at all. If you look, you can still see the blood. Poor old bastard couldn't scrub it out. We keep some of these guys on our books to remind the Chinatown gangs they're in our city, not theirs. But we don't know Eugene's nephew, so he might need reminding too. มาถึงแล้วทุกคนถึงแล้วจ้า I'll cover this one, Sam. You sure? Sure, I'm sure. รอบนี้เหมือนแบบว่าเราจะอยู่บนรถกับ He's แซ doing ม the เนาะ store on his own. Yeah, when Polly's built up a little steam, he needs to let พอล it ลี่ out เข้า on ไป his เอา own. เงินให้นะ Just gotta let him get on with it. It's his way. You can hear it in his voice. Gotta let him lone wolf from time to time. Keeps him happy. ทุกคนผมว่ามันเริ่มไม่ดีละมีเสียงต่อยกันในร้าน Eugene's nephew ain't having much fun right now. When he's going, Polly don't stop. เริ่มไม่ดีละ Once we were putting a squeeze on his ผมว่ามัน tail ต้องมีอะไรกัน over แน่เลย Holbrook. The guy ended up in a wheelchair. Here he comes. He's a fast worker. ผมว่าเราต้องมีเรื่องแน่เลยอะรีบไปดีกว่า Drive before the cop show, Tom. เฮ้ย Next stop's Bill at the motel. ให้ไปโมเทลนะ Eugene's nephew's got ไม่มี his money as ไม่มี ours เรื่อง next อ่ะแต่ week มี with เสียง some เว้ย extra besides. มีปากเสียงกันแน่เลยเมื่อกี้ในร้านอะ He's ถ้าเกิดใคร okay. ฟังดีๆได้ยิน How's นะ the shop counter? Yeah, that's seen some more blood. How much blood? And nothing he can't scrub out. Once he's back on his feet. Want to come out with us again, Tom? Get to hear even more about Chinese เหมือนตอนนี้เราจะออกนอกเมืองแล้วทุกคน their own blood out of shop counters. ให้ไปที่โมเทลนะโมเทลภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรวะครับ Kind of not hard. I don't know. Comes natural to you guys. Don't see why it can't come natural to me. So anyone could do this. Me and Polly, we've been working these โม streets เท for ล years. You come มัน in, เหมือนมันไม่ you มีความ think หมาย you เลยทุก know คน it all. I'm not saying that, Sam. ม่านรูดเหรอ Been a day on the job, เห็นมัน pal. เขียนว่าโรงแรมอ่ะ Seen what we do. You haven't เดี๋ยวไปดูกันดี seen กว่า how มัน we คืออะไรทุกคน do it, ผม Sam. ก็ไม่มั่นใจ I เหมือนกัน think you oughta... No, Polly. This Mấy khơi bum chờ thinks mà. he can walk in here like a big shot. I put greasers like him in the ground. I think you gotta say you're sorry, Tom. Sorry, huh? Well, I'd say sorry if I couldn't see the bullshit smile you're trying to hide. You got him, though, Sam. You got him. I can smell the crap in your pants from here. Nah, you didn't get me. When little Tony first came out with us, I had him on his knees before he knew I was yanking his chain. ผมบอกเลยนะว่าเมืองเนี่ยค่อนข้างสวยนะดูรายละเอียดดิโอ้โหน้ำแบบสมจริงสุดๆอะทุกคนแต่เสียดายนะภาคนี้มันว่ายน้ำไม่ได้ คือถ้าเกิดว่าเราลงน้ำเมื่อไหร่นะ มันจะรีสปอนกลับมาที่จุดที่เราอยู่ How come there's a place so ไอจุด far ก่อน out ล of ง town น้ำ on อ่ะ our ทุกคน books? ผมเคยลองแล้ว It's the safest place for deals. Safest place for card games. The safest place for most of the things we build.
We're expecting a big bag of money today. The guy owes. If it ain't big, boss will be pissed. Yeah, this place is a real earner. Oftentimes the places that get you the most dough are the ones most people don't look at twice. Just recently the motel's had a new lease of life. Last stop before Lost Heaven for rum coming up from Cuba. They drive it this far? Sure they do. And that's how we can sell it so expensive. Bill's Motel has gotten to be the place where crates get exchanged. Salieri protects it, but he lets the other families use it too. Even Morello? To keep the peace? Sure. Plus it's far enough away that no one cares. So long as everyone's making money, no one's gonna rock the boat. Anyone else starting to miss the side of streets and sidewalks? You not one for the great outdoors, Polly? He's not one for anything. Indoors, outdoors, in the city, out of the city. I hate it out here. Like when we sit in the field doing some booze handover or something. It's always knee-deep in shit, and most times it's dark and cold as hell. That's why it's good we got you now, Tom. You can do all the jobs that Polly hates. มาทุกคนถึงแล้วจ้า There it is. Finally. จอดมาจอดเบรกให้ไม่ทัน Wait for us here, Tom. We'll be back in a bit. Okay. No smoking ไม่สนใจด้วยอ่ะอ๋อของจริงว่ะชิบหายแล้วมีเสียงข้างในว่ะเฮ้ย Tommy, I took one. Jesus Christ, Polly. พอลลี่โดนยิง From here on out, this place is ours. Capiche? And don't come back, or you'll end up in worse shape than your friends. พอลลี่โดนยิงทุกคน They're trying to beat information out of him. แล้วมันจับแซมไปด้วย Doctor. I can wait. Get Sam out of there. Okay. Okay, just hang on. มันให้เราไปช่วยแซมทุกคน ผมจะ Find a way into hotel นะบีบคอมันก่อน เรียบร้อยคนแรกแตกไป ต้องกดอะไรวะ กด X ย่องใช่ปะเดี๋ยวก่อนทุกคน ผมว่าผมขึ้นไปข้างบนดีกว่า ปลอดภัยกว่าเยอะเลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห ข้ามไปดี I see him. ผมว่าเราต้องยิงแล้วแหละหงุดหงิดมากเลย Gonna cool you off. This only ends one way. ต้องเริ่มยิงแล้วแหละทุกคน I'll open you up. See you อุ้ย bleed. โอ้โหหลบ เรียบร้อยจัดไปวัยรุ่น เดี๋ยวนะผมขอหาของก่อน เหมือนมันจะมีของแถวๆนี้เลย โอเคเคลียร์คือผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมปิดซาวด์เอฟเฟกต์นะทุกคนไม่งั้นมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับก็ต้องขอพูดไว้อย่างนี้เลยแล้วกันนะมันก็เลยดูเงียบๆหน่อยนะแต่ผมจะพยายามพากไม่ให้เงียบให้นะ ระหว่างนี้คือมันให้เราลงมาช่วยพอลลี่นี่แหละไม่ใช่ช่วยแซมแต่ว่ามันมีหนังสืออยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวผมจะวิ่งไปหยิบหนังสือนะ Morello says we don't want a war. No yet. ดูไงทุกคน โอเคสวย การ์ดเฉยๆปะเนี่ยแป๊บนึงนะทุกคน ผมเห็นอีกคนหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ Making a mess out of that guy. เรียบร้อยเคลียร์ผมจะพูดว่ามันมีหนังสือตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรนะลองขึ้นชั้น 2ใช่ไหมทุกคนดูในแมปนะมันจะมีหนังสือตรงเนี้ยแต่ประเด็นอะคือผมไม่รู้ว่ามันจะหยิบยังไงเลยอ๋อผมรู้แล้วหรือว่าเราต้องวิ่งรอบนอกวะเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้ไปได้อ๋อผมรู้แล้ว ไม่เคยเล่นนะคือผมบอกไว้ก่อนนะไอ้พวกไอ้คอมิกหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันเก็บได้แค่ในภารกิจมิชชั่นนะเพราะว่าบ้านบางหลังเราขึ้นมาไม่ได้ฮะเราต้องเก็บในภารกิจนั่นแหละนะฮะแต่โอเค
รอดละอันนี้ห้องเก็บของกูเปิดทุกห้องเลยอะเปิดทุกห้องเลยเพื่อความสว่างไสวในการใช้งานนะทุกคนเรียบร้อย Sam, they really went to work on you, buddy. Christ. Come on. You'll be all right. You're tough as nails. He's got the money, Tom. มันเอาเงินไปนะเหมือนกับว่าเราจะต้องไปเอาคืนแน่เลย Where is Sam? He's okay. Inside. Then go get the money. เราจะทิ้งเพื่อนไว้ตรงนี้นะเราให้ไปเอาเงินคืนเนาะทุกคนไประหว่างนี้ก็ให้ยิงรถนะฮะยิงได้นะกระสุนมันจะให้ไม่จำกัดเลยทุกคนจะขับเข้าไปใกล้ๆมันก่อนยางแตกไป1 คันนะทุกคนถ้าเกิดว่าให้เป้ามันเล็กเนี่ยมันก็จะยิงง่ายทุกคนผมก็พยายามทำให้เป้ามันเล็กแหละแต่ใจจริงอะอยากยิงรัวๆมากกว่าทุกคนเริ่มวันขึ้นแล้วทุกคนอยากได้คันซ้ายอะเอาคันนี้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วก็โคเวอร์รถแป๊บนึงนะทุกคนเรามีคนหนึ่งอยู่ตรงนี้เรียบร้อยเคลียร์ That was when I saw the cost. เคลียร์ง่ายดายเนาะให้เซิร์ชเดอะคาร์ว่ะ I should have took off there and then. But I couldn't go back to being a nobody. จบแล้วกับ chapter ordinary routine นะฮะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับก็จบแบบงงๆเนาะคือแบบมันให้เซิร์ชเดอะคาร์นี่หว่าแล้วอยู่ๆก็จบเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะก็ไปต่อกับ chapter หน้าแล้วกัน chapter ที่5นะครับผมก็วันนี้ chapter 4ก็จบไปเท่านี้ลาไปก่อนครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยไปแล้วครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะกดไลค์เยอะๆเลยนะฮะโปรเจกต์ MAFIA Dev นะครับจะออกทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะผมจะเรียงแผนไว้ให้นะครับโอเควันนี้ไปแล้วผมบ๊ายบายสวัสดีครับ So that's how a regular palooka goes from cabbie to mob enforcer overnight, is it? Just dumb luck? Didn't feel that way at the time. Me parking on that particular street, taking a break just when Paulie and Sam are coming around the corner. What are the odds? I felt like, I don't know, like someone was watching out for us. Whatever helps you sleep at night, pal, but it's a lucky break all the same. I mean, one day you're busting your back, doing an honest day's work in a city that's been trying to scrape you off its heels since the day you stepped off the boat, and the next you're stuffing your pockets full of Salieri's dirty money and lording it over the rest of us. Yeah, it wasn't like that. Back then, Salieri didn't have the run of the city. For every buck Salieri made, Don Morello would turn 10. He paid off cops, politicians, judges, and anyone he couldn't buy, he scared into looking the other way. He did seem to have the city jumping in its own shadow, I'll give you that. You hear anything about Joey Crackers? Yeah, got his name in the Morello file, sure. Boxer, right? Yeah, that's the guy. Way I hear it, Joey was just driving to the gym one morning. Probably daydreaming about winning a belt or something. God damn it! Moron! You're trying with your goddamn eyes closed? Look at this! Jesus, Mary, Joseph, Tom Morello, I didn't know it was you. You know anybody else driving a rare import in this part of town, Joey? No. Well, then, I'm sorry, I was driving real slow. You're saying this is my fault? No, no, sir. I ain't never been in no accident. Well, repairs are gonna be expensive. Oh, you're not gonna need that, sir. The tires are just fine. The grill's a little bent up is all. I mean, I got a cousin I can...
เหมือนบอสเราจะเจอคู่อรินะทุกคน Someone spun your tail, pal. You got an informant right there says Morello made a mint every time crackers went to the mat. That's true, too. And still, Morello left that poor sap dead in the street. Head all caved in. Don't square. Maybe the Don knew Joey's career was on the downhill. Maybe he was trying to scare some other guy into paying up. Who knows? Don Salieri chalked it up to Morello not being able to think straight when he was mad. You, have any more run-ins with Morello's crew back then? Not at first. For a couple of years after I joined up, things were quiet. We got into a few dust-ups with guys trying to muscle in, but elsewise it was just the usual routine. We're running booze, offering protection, me and the boys doing rounds to collect, small time. But I ain't gonna lie. Most days, we was also having a bit of fun.